Mae ein Canolfan Ddysgu Trwy ym Mhrifysgol Abertawe yn un o cyfleusterau efelychu mwyaf blaenllaw yn y byd. Wedi gynllunio gyda chynaladwyedd, ymgylcheddol a gweithredol ar flaen y gad. Mae'n hynod hyblyg gydag 8 ystafell dysgu drochi yn cynnwys y dechnoleg diweddaraf, yn ogystal â 27 o stafelloedd clinig a chleifion mewnol i gefnogi amryw o brofiadau dysgu ac asesu. Mae'n canolfan y Marc Dewi Sant Caerfyrddin yn gartref i 2 swit efelychu ychwanegol sy'n adlewyrchu galluoedd dylunio a thechnegol Canolfan Ddysgu Trwy Efelychu a Throchi Abertawe. Mae hyn yn cynyddu ein gallu i gynnig safonau uchel i efelychu i myfyrwyr a phartneriaid allanol ar draws ein campysau. Mae gan y Canolfan Ddysgu Trwy Efelychu a Throchi ym Mhrifysgol Abertawe y gosodiad mwyaf o ofod dysgu CAE yn Ewrop, ac mae'r system reoli efelychiad hon yn cefnogi redeg gweithredol y Canolfan yn ogystal a'n gweithgareddau addysgol. Mae ein canolfan o radd hyflaenaf wedi hytegu gan dîm graidd o arbenigwr efelychu. Mae ein sgiliau technegol wedi greiddio drwy gydol y broses addysg efelychu. Rydym hefyd yn cynnig raglenni hyfforddiant technegol sy'n cyd-fynd â'n hoffer a'n systemau yn ogystal â nodau a chredu, cenedlaethol a rwngwladol. Mae ein tîm o dechnolegwr efelychu yn gweithio law yn llaw â phartneriad y gyfadran academaidd a'r bwrdd iechyd ar draws syfleoedd i sicrhau bod addysg efelychu o safon yn cael ei gwella gan y ddechnoleg anhygoel sydd ar gael. Rydym yn gwerthfawrogi pwysigrwydd technolegwyr efelychu medrus i gefnogi ein tîmau academaidd i ddarparu cymorth efelychu o ansawdd uchel drwy'r dechnoleg digidol ac efelychu sydd gennym yn cyfleusterau o radd blaenaf. Mae'n hyblygrwydd ein hystafelloedd dysgu trochi a'n llwyfannau realiti rithiwr yn sicrhau y gellir integreiddio technoleg drochi o fewn unrhyw raglen neu weithle. Mae ein galluoedd digidol hefyd yn ein galluogi i gysylltu â safleoedd a chyfleusterau anghysbell ar draws y byd.